Tere õhtust siit Raekoja platsilt. Meie oleme siin muidugi seetõttu, et täna algasid Tallinna vanalinna päevad ja Raekoja plats sobib meie stuudioks imehästi. Kohe toome teieni tänased Tallinna uudised. Tänavused vanalinna päevad on juba järjekorras 40. Ja järgneva kolme päeva jooksul toimub Tallinna vanalinnas üle 400 ürituse. Lüüakse tantsu, tehakse kunsti, teatrit, sirkust ja muusikat. Anname kohe väikese ülevaate. No, vanalinna päevad tähistavad selle aastal oma 40. Juubelit. Kui palju olete teie käinud vanalinna päevadel läbi aastate? Võib öelda 40 aastat. Alati on hea emotsioon. Ei oska välja tuua, aga mulle meeldib ja iga aasta käin. Mis aastast on kõige sellisem soojem mälestus? Ma arvan, et kuskil võib-olla 20 aastat tagasi, kuskil poole peal. Väga vägevad, hästi mõnusad päevad. Ma arvan, et see on sajandi pidu. Sellepärast, et lisaks sellele, et meil on 40 vanalinna päevadel, tähistame me ju samal ajal veel mitmeid väga suuri juubeleid. Olgu tegemist siis Raekojaga, Raeapteegiga või ka Riigikogu hoonega. Ja kõik need suured tähtsad sünnipäevad on integreeritud ka vanalinna päevade 40. Pittu. Nii et sajandi suurim pidu tuleb. Kolme päeva jooksul toimub üle vanalinna 400 erinevat üritust. Kavast leiab teatrit, tantsud, sirkust, kunsti, muusikat ja luulet, mida saab jälgida kõikjal üle vanalinna. Näiteks homme on Tallinna Raekoda külalistele avatud kella 11.16 ja 6:30-8. Raeapteegis saab aga osa võtta Martsipani õpitoast ja kuulda Mardileiva legendi. Juba aastaid on Tallinna vanalinna päevade lahutamatuks osaks olnud Pärimusküla, kus jagub põnevaid tegevusi nii suurtele kui väikestele. Pärimusküla asub tornide väljakul ning on avatud kella 9 õhtul. Võimalik nautida erinevat Eesti käsitöömeistrite käsitööd, ise osaleda töötubades samamoodi, tulla, osaleda ja nautida kõike, mis on meie pärimuskultuuri pakkuda. Homme näiteks toimub meil Väike Baltika pärimuspäev, kus on võimalik siis kuulda regilaulu, ise osaleda tantsutöötubades. Siin Pärimuskülas on üks huvitav telk, kus toimub siis kivide kirjamine. Millega täpsemalt tegu on? Ongi sellise meie oma rahva, Eesti rahvuskivi ehk paekivi veeriste lõikamisega. Erinevaid märke, sümboleid. Kas tegu on hea õnne kividega, et justkui siis sellised talismanid, mille igaüks saab endale siit kaasa haarata? Noh, see on natuke, mina ei ole see inimene, kes neid asju jagab, et õnn on ikka sinus endas. Spetsiaalselt vanalinna päevade jaoks on üles seatud mitmed näitused, näiteks siin Pikajala müüri juures saame imetleda Kertu Kruusla fotonäitust Valgusseeriad. Ka Raekojas tähistati täna vanalinna päevade algust ning tunnustati tähtsündmuse väärikaid korraldajaid. Tiina Mägi, kellel oli au korraldada 82. aastal esimesi vanalinna päevi, ütleb, et ürituse eesmärk on alati olnud suurendada inimeste huvi meie kauni vanalinna vastu. Mitte ainult kasutada seda kui kohta olemiseks, vaid kohta mõtlemiseks ja loomiseks, sest et ei ole paremat loomings pinda loomist tagapõhja, kui see on meie ajalugu, meie linn. Loomaomanikel tasub meelde jätta, et pühapäeval kell 11-16 saab Schnelli pargis varjupaikade MTÜ telgist tasuta oma loomi vaktsineerida ja kiibistada. Tallinna linn toetab tasuta vaktsineerimist ja kiibistamist, muidugi saab ka siis kiibi kohe ära registreerida. Meil on ka mitteametlik koertenäitus, kus siis saavad nii segaverelised kui ka tuuga koerad siis ennast nii-öelda näidata. Vanalinna päevade lahutamatuks osaks on ka kontserdid. Täna teeb Raekoja platsil suure avalöögil Lex Soul Dance Machine ja Tallinna politseiorkester. Juba homme saab aga esinemas kuulda Reketit, Smilersit ja Mahavokki. Pühapäeval 5. juunil annavad kontserdi aga kukkerpillid ning vanalinna päevad lõpetab suurejoonelise kontserdiga Retro Perspektiiv 40. Esitusele tulevad viimase 40 aasta hitid. Insult on raske ajuhaigus, millest ei räägita piisavalt, olenemata sellest, et iga aasta haigestub Eestis ligi 4500 inimest. Taastusravil on selle haiguse puhul suur ja oluline osa ning täna saime teada, et ka kõrgtehnoloogia mängib rolli. Insulti puhul pole paraku tegu vaid eakaid inimesi puudutava murega. Aina enam murrab haigus ka noori. Insult on aga 90% elustiili haigus, mida on võimalik ennetada.
Kõige suuremad riskitegurid on kõrge vererõhk, südamerütmihäired, suitsetamine, ülekaal, alkoholi tarbimine, et mida tegelikult on kõike võimalik elustiiliga inimestel muuta ja ennetada. Ja noh, muidugi alati on ka see geneetiline pool, et mida ei saa ennetada. Kõrge vererõhu ja südamerütmihäirete ravimite ebakorrapärane võtmine suurendab insuldiriski veelgi. Insult on üha efektiivsemalt ravitav, kuid insuldihaige vajab taastumisel kindlasti kõrvalabi ning abistavaid teenuseid. Just taastusravile keskendus ka tänane insuldisseminar. Tänane seminar on suunatud siis just insuldihaigetele ja lähedastele. Peateemaks on, kuidas leida abi peale insuldihaigestumist just siis, kui haige on koju jõudnud. Avaettekanne on kohe neuroloog doktor Katrin Gross-Paju, tuleb taastusarst, räägime toitumisest, vaimsest tervisest, ehk päev tuleb pikk. Insult haarab ja häirib kogu keha tööd, liikumist, rääkimist, mälufunktsioone, tajumist ja nägemist. 50% haigestunutest taastub piisavalt, et elu enam vähem vanaviisi jätkata. 30% jääb sultuma kõrvalisest abist ning 20% haigestunutest sureb esimese aasta jooksul. Insuldi järgne elukvaliteet sultub aga paljuski taastusravist. Taastusravi on selline multispetsialistide koostööform. Ehk siis tänapäevane taastusravi on kindlasti aktiivne ravi, mis eeldab patsiendi osalust. Et sellised passiivsed ravimetoodikad, nagu olid siin võib-olla 20-25-30 aastat tagasi, on tänapäeval jäänud tahaplaanile. Muidugi meil on tulnud terve rida vahendeid, kõrgtehnoloogilisi robootikaid, mis aitavad meil seda taastusravi protsessi läbi viia. Insuldi kõige tüüpilisemad sümptomid on ühe käe ja ühe näo poole halvatus ning kõnehäire tekkimine. Sümptomite tekkimisel tuleb viivitamatult kutsuda kiirabi, sest kui patsient jõuab haiglasse 4,5 tunni jooksul sümptomite tekkimisest, saab aju tekkinud trombi veenisisese süstiga lahustada. Mustamäel on kirik, mis ei tegutse ainult kirikuna, vaid ka mustamäelasi ühendava kogukonna keskusena. Kiriku ehitus algas 5 aastat tagasi ning nüüd on hea meel teatada, et see hakkab valmima. Mustamäe Maarja Magdalena kiriku ehitamine algas 2017. aastal. Täna on kirik suures osas valmis, jäänud on veel siseviimistlus nii kõrvalruumides kui kirikusaalis. Kui me vaatame seda, mis tänaseks tehtud on, siis umbes 80% on tehtud, ehk siis kõik see raske töö, ehk siis see, et saaks see hoone siia kinnistule, saaks ta ilusti kinni, saaks talle esmased siseviimistlused ära tehtud ja ka tehnilised süsteemid ära tehtud. Mustamäel oli kirikut hädasti vaja, see selles kandis ühtegi usukeskust varem ei olnud. Mustamäe Maarja Magdalena koguduse suureks sooviks on, et lisaks igapäevasele põhitegevusele kujuneks kirikus ka kogukonnakeskus. Me soovime olla ka selline kirik, kuhu inimesed saavad tulla ka siis, kui nad mõtlevad, et nad ei ole usuga väga palju seotud. Aga neil on küsimusi elukohta, neil on küsimusi võib-olla surmakohta. Neil on erinevaid probleeme või erinevaid väljakutsed elus, et see oleks see koht, kuhu nad saavad tulla, olla nemad ise, olenemata sellest, kus nad paras jagu oma eluteele on jõudnud. Ka kirikuruumid on selle mõttega lahendatud, et oleks võimalus korraldada konverentse, pidada kohvikut või supikööki. Algorusel ootavad lõpetamist väikesed eluruumid. Noortele mõeldes tuleb hoonesse noortekeskus. Algselt oli siia planeeritud lasteaed. Kuid me muutsime selle visiooni ümber ja mõtlesime, et noortekeskus võiks olla palju vajalikum tänasel päeval siin Mustamäel. Ja selline noortekeskus, kus me saaksime anda noortele tuge, igasugust tuge. Me saaksime anda õppimisest tuge, me saame anda nende hingelises ja vaimses kasvamisest tuge. Lisaks eraannetajatele Eesti evangeelse luterliku kirikule on kiriku ehitamist alguses peale toetanud ka Tallinna linn. Viimasest lisaeelarvest eraldatakse vajalikeks töödeks 600 000 eurot. Tegelikult kirik teeb sosiaalsed tööd alati ja igapäevaselt. Ja seda institutsiooni tulebki käsitleda laiemalt. Ja nüüd, kui on vaja ka linna poolt tugi, linn peaks ka seda andma, sest kirik on kindlasti abiks nii linnale kui ka linnastele. Kuigi laulupidu selle aastal ei toimu, on Tallinna lauluväljak endiselt igapäevaselt inimestele avatud. Täna sai Tallinna suvelaadaga alguse ka suurte rahvapidude välihooaeg.
Lauluväljakul on külastajad alati oodatud, aga lisaks tavalisele jalutamisele saab siin läbi suve osaleda erinevatel suurtel rahvapidudel ja festivalidel, nagu ka täna, mil sai teoks esimene Tallinna suvelaat. Rõõmsameelsed kauplejad, elav muusika, tivolib, nii nagu ühel tõelisel laadal olema peab, olid need kõik ka Tallinna suvelaadal olemas. Lootsime, et on midagi head kodu, kuidas me ütleme, vorsti, sinki, midagi värsket kurki. Midagi. Tundub, et on. Tundub, et on. Ka ilmaga võis vähemalt esialgu rahule jääda. No täna on ütleme niimoodi ideaalne. Rahvastub välja, seltskond naudib, pered jalutavad mõnusalt ringi. Ei ole külm, ei ole palav, ideaalne sinki müügi ilm. Valdav osa suvelaada kauplejatest olid perefirmad või väiketootjad kõikjalt üle Eesti. Näiteks käsitööjakkidega kauplev Ülleb oli kõik kaasa toodud rõivaesemed ise valmistanud. Seal hulgas ka pilku püüdvad lillemantlid. Lillemantel otse ei tohi öelda lihtsalt lillelised mantlid. Ka need käivad ilmselt moega kaasas, kuigi nad vist on moodsad alati või? Iga ilmaga igal ajal. Ja siis on muidugi need. On sellised lihtsad mantlid. Praegu kanda talvel, aga samas on ostetud ka talvel päris mantli alla nagu kampsuni asemel. Mõnus laadameeleolu, elav kauplemine, see kõik aitas lauluväljaku suvehooaja rahva rohkelt avada. Lauluväljakul hooaeg tõsi võib avatuks lugeda ja 500 meetrit on meil alleel kaubitsejaid. Siin on kodumaiseid tooteid, siin on tooteid pisut kaugemalt, siin saab kehakinnitust ja siin saab meeneid istikuid. Nii et see on lauluväljakul selline uus formaat, siis elustamaks sellist vanad head laadatraditsiooni. Samasugust melu ja veel rohkem erinevaid maitseelamusi on oodata eeloleval nädalavahetusel, mil lauluväljakul saab teoks tänavatoidufestival Suur Tallinna toidutänav. Selle märksõnadeks on väga hea toit värskes õhus. Seadke nüüd sammud Tallinna vanalinna päevadele, sest tegevust jätkub terveks nädala lõpuks. Saade jätkub suvistes seitsmestes.